Hai guys, di video kali ini kita akan bergabung dengan para pemburu telolet. Kita akan berburu klakson telolet di pinggir jalan dari bis-bis yang lewat. Seperti apa serunya? Mari kita lihat. Oke, sekarang kita mau gabung sama mereka nih. Kita ketemu teman-teman yang ada di pinggir jalan. Kita mau berburu telolet rame-rame. Oke? Ini ada bis nih mau datang nih. Yuk, kita tes. Sekarang kita mau coba cari langsung ke dalam bisnya. Kita lihat seperti apa sih bentuknya bel telolet itu. Yuk, kita ke sana. Kita masuk. Woi, ini ada nih di sini nih tuh. Lihat tuh, ada di sini. Mantap. Kita tes yuk. Boleh. Halo. Kita tes ya. Kita pencet sini nih, lihat sini. Ada 5 nih tombolnya kita tes. Wih. Keren, mantap, asik. Seru. Thank you, Mas.